Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini saya akan memberikan tutorial ya bagaimana caranya menyambungkan kabel fiber optik ya dengan pas konektor. Ya, tentunya alat yang harus kita persiapkan untuk menyambungkan fiber optik dengan pas konektor yaitu adalah yang pertama tentunya kabel fiber optik ya. Terus yang kedua pas konektor ya, pas konektornya ya, yang pas konektor. Yang ketiga ini ada fiber cleaver ya untuk memotong ya, untuk memotong. Terus ada tang ya, tang untuk mengelupas kulitnya, sama ada juga tang ini untuk mengelupas lapisan dari fiber optik. Ini ada OPM-nya untuk mengetes. Oke, dan ini saya ada sediakan ODP ya untuk bagaimana nanti mengecek apakah bisa tersambung atau tidak ke OLT-nya. Ya, ini modemnya. Oke, baik. Yang pertama adalah ya kita potong dulu. Di sini ada kawatnya, kita potong dulu. Ya. Oke. Kawat sudah terpotong, ya kita buang. Sekarang kita akan mengelupas ya kulit dari fiber optiknya ya. Right. Nah, ini sudah tinggal kita tarik ke depan. Nah, maka ini sudah terkelupas ya. Sudah terkelupas. Nah, sekarang kita ukur dulu ya dengan pas konektornya ya. Nanti ngelupasnya biar lebih enak ya. Sini. Oke, baik. Nah, jadi sekitar kurang lebih 1 cm lebih lah ya. Kita cek dulu. Kita kelupas ini. Oke. Hati-hati ngelupasnya, nanti bisa terpotong ya, karena ini sangat rawan. Oke. Oke. Nah, ini sudah ya. Sekarang ini kita bersihkan dengan tisu ya. Kita kasih alkohol. Oke. Untuk membersihkan dari tadi pelapis ya, pelapis dari fiber optik sampai benar-benar kelihatan bening ya. Oke, setelah ini kita langsung potong ya menggunakan fiber cleaver. Potong ya. Ini harus lurus ya. Harus lurus, pastikan juga berada pada posisi yang sudah benar. Oke. Jika sudah benar maka tinggal dikunci ya, lalu kita potong. Oke, ini sudah terpotong, dan hati-hati nanti bekas potongan itu juga harus kita ambil ya, jangan sampai kita buang sembarangan. Oke, setelah ini kita masukkan pengunci dari dudukan pas konektor. Terus kita masukkan kepada pas konektor. Jangan lupa, ini posisi di atas ini mengunci, ini posisi di bawah ini tidak mengunci. Maka kita posisikan di bawah dulu ya. Jangan lupa pegang seperti ini. Jadi nanti agar kita gampang untuk menguncinya ya. Oke, nah setelah masuk ya, setelah masuk sampai mentok gitu ya, nih mentok agak bengkok-bengkok dikit lah ya, baru kita kunci. Oke. Nah, setelah dikunci baru kita tutup ya dengan pengunci dudukan dari fiber optik. Oke. Ya, selesai. Lalu kita pasang. Oke. Nah, ini sudah terpasang ya. Satu. Sekarang ke bagian satunya lagi. Kita potong dulu sama kayak tadi ya. Potong, lupas dari. Oke. Nah, ini sudah terkelupas. Kalau belum bening ya kita usahakan sampai sebening mungkin ya. Terus kita kasih lagi alkohol
untuk membersihkan dari serat-seratnya. Lalu kita potong kembali, ya. Pastikan posisinya lurus, ya. Pastikan posisinya lurus. Setelah itu kita kunci, baru kita potong lagi. Oke, Oke, kita pasang. Hati-hati ya, ini rawan patah, ya. Oke. Setelah masuk, baru kita kunci kembali. Dan sekarang kunci dari dudukan fiber optik. Oke, ini sudah jadi ya. Sudah jadi. Lalu sekarang kita coba dengan colokan ke OLT-nya, ya. Kita masukkan ke ODP. Kita masukkan juga ini ke modemnya, ya. Oke, kita cek di OLT-nya. Ini di OLT-nya ya. Oke, 13,54. Oke, itu aja tutorialnya pada kesempatan ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.